Бир суалым бар эди, сол сорамага истедим сизден. Айт, айт. Эгер мумкин. Сиз Ставрополь ногайлардан болып, асыл Кырым ногайсыз, тувра ма? Кырым ногай деп, Кырым ханлыгынынъ ногайлары. За Перекоп. Яни коьп Карачай-Черкесте асыл ким? Анда яшаган ногайлар. Оларга Кобан ногай дейди. Сонъ тарих бойынша карасак, Малая Орда деп те язылады олардынъ топаклары. Булар да Кырым ханлыгынынъ бир тарафы болганда. Е, бир. Кырым ханлыгын бир, ол айырып та болмайсынъ. Айырып болмайсынъ. Ол Кобан ногайларды, Ставрополь ногайларды, Чечнядагы ногайларды, бираз Дагыстандагы ногайларды айырып болмайсынъ Кырымдан. Ол Кырым. Онда бир сизден сорамадым, бирде уныттым. Урувынъызды сорамадым мен, урувынъызды. Мен кара кыпшакпан. Кара кыпшак. Бизде де бар кара кыпшак. Демек те, кара кыпшак деп, кара кыпшак деп язылган, латин алфавит пен карасак, кара кыпшак. Оны кара курсак деп окыган, кирилл алфавитке коьширгенде, сонда кара кыпшаклар, кара кыпшак, ш, с авысады бизде. Шолай, солай бир куьйде солай десе, башка куьйде солай деп айтпага болады. Ш, ч авысады. Солай соьзин билмейди. А мен билемен, бу соьз бизде бар. Коьбиси айтар, ойле я бойле деп айтады. Йок, шулай деп биледи. Мен бир уьйкен карт ана ман лап эттим Кырымдан. Мен айтаман, сизде шолай деп айта ма, солай деп айта ма? Солай деп те айтады дейди, шолай деп те айтады дейди. Мен бала заманда эки вариант эситтим дейди. Кайтесинъ, калай сен? Экиси де кулланады дейди. Кайтесинъ деп те кулланады, калай сен деп те кулланады деп айтады ана да. Бир коьп шейлер айтты, аьли бу башыма келгенди айттым мен.